Hai semuanya. Oh my god. Teman-teman, lihat di sini kereta Thomas menabrak sebuah truk molen. Wah, gawat teman-teman. Harus segera kita bantu. Nah, akhirnya udah bisa disingkirkan. Tapi lihat, ternyata di belakang banyak kereta. Wah, ada kereta Bill. Terus ada kereta siapa lagi ya teman-teman? Tadi kereta satunya berwarna biru. Wah, siapa dia? Ada yang bisa nebak nggak? Oh, ternyata ini adalah kereta Gordon. Wadidaw, lihat teman-teman, kereta Gordon terus mendorong kereta Bill dan juga kereta Thomas. Wah, semoga saja mereka tidak ada yang anjlok maupun terguling ya. Oh, lihat itu teman-teman, mereka terus berjalan. Pum pum. Wah, lihat ketiga kereta itu sudah berjalan di lintasan atas. Tapi lihat, ada yang menghilang teman-teman. Gerbong. Oh iya, gerbongnya ada di mana? Waduh, nanti kita cari bersama-sama ya. Tapi sekarang kakak jadi kepikiran untuk menambahkan gerbong milik kereta uap. Wah, pasti bakal seru. Oh my god. Teman-teman, lihat yang terjadi di sini. Wadidaw, kereta Thomasnya terguling. Waduh, lihat teman-teman. Ini kereta Billnya ikut anjlok dan sayang sekali kereta Gordon ikut anjlok. Wah, harus segera kita betulkan dulu teman-teman. Nah, coba kita betulkan seperti ini. Dan lihat, kereta Gordon akan jalan lagi. Yeehaw, hore, berhasil teman-teman. Ayo kita pantau dulu para kereta ini. Pum, pum. Wow, lihat teman-teman, kereta Gordon berjalan dengan lancar. Coba kalian ke sini dan tada. Wah, lihat teman-teman, di sini kereta Bill akan berjalan kembali. Wah, dia akan melanjutkan perjalanannya lagi. Tapi dia harus berputar dulu teman-teman. Dan setelah itu baru dia bisa membawa gerbongnya lagi. Wah, ayo kereta Bill, semangat. La. Wah, seru banget ya teman-teman. Para kereta ini berjalan tanpa henti. Mereka tidak mengenal kata menyerah. Wih, mantul banget. Oh no, teman-teman, lihat di sini ada Triceratops. Wadidaw, kereta Bill dihadang oleh Triceratops. Wah, untung saja Triceratopsnya tidak menyerang ya. Waduh, emang bener banget kereta Bill harus mengetes lintasan dulu sebelum dia membawa gerbongnya kembali. Sekarang lihat, ketiga kereta ini giliran melewati lintasan ini. Apakah mereka akan diganggu juga? Kita lihat yuk teman-teman. Pum pum. Wah, hebat sekali. Ketiga kereta ini tidak ada yang mengganggu teman-teman. Wadidaw, keren. Tapi lihat, di sini kakak juga menemukan Brachiosaurus yang lucu sekali. Bagaimana kalau kita naikkan ke atas gerbong sini? Nanti setelah kereta Bill atau kereta yang lainnya lewat, kita pasang deh gerbong ini. Nah, akhirnya kereta Bill datang. Ayo kita pasang dulu teman-teman. Tapi sambil menunggu kakak memasang kereta, gerbong, dan Brachiosaurus, jangan lupa pencet tombol like, komen, dan juga subscribe. Oke, baiklah. Lihat, Brachiosaurus sudah naik. Sampai jumpa lagi di video berikutnya ya. Bye-bye teman-teman.